jakie są potrzeby, jak się nazywa... Tak? To jak się nazywa dokument? Kto mnie goni? Kto tu goni? Kto tu goni tatę? Nie? Kto tu tatę goni? Przez kogo? Przez kogo? Bardzo lubię pracować w ogródku niani. Papa, dziękuję za pomoc. Papa! Powiedz, tata. Aniela. To tu pisze oczywiście. Powiedz, tata. Jestem Tata. Zapraszam was do ogródka mojej niani. Powiedz, Aniela, tata. Do ogródka Szałka naszej niani. 12:01. Powiedz, tata. Pomóc w zbieraniu warzyw i owoców.